Mejuah-juah man banta kerina. Salom. Meriah ukurta, bas paksa kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu paksa enda. Banci ka tole kita ngorati Kata Dibata, ras e tentuna mpegegehi kita, pengasup kita tole, guna terus nehken dalanken si ngena atena. I ja ogenta, bagi enggo ndai ras kita ngogesa, ibuat i bas Pustaka Si Badia padan si ndekah, Kuan-kuanen bindu 16 ayat 8 ayat 11, bage pe Kuan-kuanen 17 ayat 23. Alu tema bujur i bas pendahin, janah enda ihubungken ras Hari Anti Korupsi i bas tanggal 19 Desember enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bas kita ndahiken sada-sada dahin, bas kita rusaha ncari, tentuna erpengarapen kal kita, ersura-sura kita, mesi kal kita, maka dahin usaha pencarin si ilakoken kita mereken ulih min, berhasil, sukses, lancar. Janah keberhasilen, kesuksesan sada-sada dahin tentuna tidak selamanya itu diukur dari uang yang kita dapat. Sebab lit nge dahin-dahin e, usaha e, keberhasilen, kesuksesenna labo bas bentuk sen tah duit, tapi bas bentuk si deban. Umpamana, si dadah kam adi lit kalak si sangana menghadapi sada masalah, perkara, persoalen, janah perkara e sangana iproses bas pengadilen. Tentuna kalak si erperkara e ngarapken ia menang. Bahkan sekali pe mungkin ia bas pihak si salah. Dilakel banci bebas, minimal tentuna mesi kal ia, la kam merasa ituntut. Em sebabna maka nina ndai bas ogenta, Kuan-kuanen 17 ayat 23. Lit kalak si nogok ras lit hakim sebagai pengambil keputusan penentu ponis hukumen. Korupsi alu ngaloken sogok. Jadi, hakim si korupsi, si ngaloken sogok, dia menempatkan sesuatu, tapi si mere ndai memberi sesuatu, tapi kataken kari banci berhasil, sukses usahana, gelah banci ituntut bebas atau minimal la meratsa hukumenna. E tekam labo bentuk duit si ialokenna, tapi bas bentuk si deban. Bage perpulungen si kelengi Tuhan, i bas rangka peringeten Hari Anti Korupsi tahun enda pe, man banta tole persingeti, uga kin arusna kita erdahin rusaha. Sebabna perilaku korupsi e mbue kal kaitenna, hubungenna ras dahin usaha si ilakoken manusia. Janah adi ngerana kita terna korupsi, korupsi e bas hakikatna ertina e me pembusukan, perusakan, penghancuran dari dalam. E maka, korupsi enda banci iandingken desken pinakit kanker, tumor, si lit i bas kalak jelma. I ja tumor tah pinakit kanker e merusak tubuh, kehidupan seseorang dari dalam. E maka, lit nge sidah jelma dah kam tampilan luar fisikna bugis, paguh, la lit cacatna. Tapi ternyata erkiteken bas enggo lit sel-sel kanker ndai. Kuari-kuari reh belinna, reh belinna, reh belinna. E maka wari-kuari ilemahkenna tubuh ndai. Dungna nterem sidah kalak si kena pinakit kanker, geluhna erkedungen bas kematen. Erkiteken korupsi e desken pinakit kanker yang membunuh, yang menghancurkan dari dalam. Erkiteken korupsi e bali ertina ras pembusukan. E maka tengah-tengah negaranta enda, tindakan korupsi ianggap tindakan kejahatan luar biasa. E maka penanganenna pe sifatna luar biasa. Ras seharusna pe situhuna hukumenna luar biasa. Sabap adi siandingken ndai pembusukan dari dalam, penghancuran dari dalam. Perilaku, tindakan, perbuatan korupsi e bali nge ras umpamana adi lit kalak si mbangun rumah. E maka join me ia ras kalak kontraktor pemborong. E maka pemborong ndai buatna ka si erdahinna tukangna. Ternyata ketika dia membangun rumah itu, bahan-bahan material yang dipakai untuk membangun rumah itu melala ikorupsikenna. Bas waktu umpamana, pondasi si harusna igali 1 meter, erkiteken rumah e bertingkat. Ternyata igali hanya sekitar 20-30 sentimeter. E lebe enggo mengirit waktu man pemborong. Jenari campuran pasir semen, si harusna umpamana tiga pasir, dua semen. Ternyata la bage banna. Lima pasir, sada semen. Payo nge leket, tapi enggo pasti kualitasna lo banci mejile. Jenari besi-besi umpamana, besi yang seharusnya 12 mili, ipakena 6 mili. Paku seng si harusna bas sada jajar ia bagenda empat. Tamana sada dua, erkiteken perindih. Kayu si harusna kayu si mejile, damar laut, meranti umpamana. Tamana kayu sembarangen. E maka darat icetna alu mejile, mulus mengkilap rumah e. Tapi situhuna erkiteken melala bahan-bahanna ikorupsiken. Jelas kal rumah ndai tidak memenuhi standar. E maka lampas la unang man timan, nandangi runtuh rontas me rumah e. Bagem kira-kira perilaku korupsi e. Bujur bas pendahinna temanta paksa enda, enda ngingetken kita maka bas bidang kai, jenis kai kal gia dahinta, usahanta, pencarinta. La banci lang kita bersikap, kita bertindak benar ras jujur. Em sisenaken i bas ogenta ndai, perilaku bujur e, adi bas usaha nina ndai, maka sipake sukat-sukat ntah pe timbangen si payo. Adi erbida gandai dah kam, sada min timbangenna, sada min kilonta nukur ras erbinaga. Kam lit kalak deba ka nge nina-nina, beda timbangenna nukur, beda timbangenna erdaya. Jadi, apai pe citna? Setelna timbangen e. Adi nukur ia, buatna kalak si erbinaga. Adi erdaya ia, panna ka kalak si nukur arah timbangen e. Payo, bagi ndai senaken kami keberhasilen, kesuksesen bas sada-sada hal si dahiken usahaken kita. Enda penting. Erkiteken labo lit kalak si erdahin, si berusaha ncari, gagal tenda. Tentuna kita mau mendapatkan sesuatu dari apapun yang kita kerjakan, apapun yang kita usahakan itu. Tapi pasti proses cara dalan untuk mendapatkan keberhasilan itu juga sangat penting. Gelah ula kari lit kalak Kristen e orientasina hanya bagaimana mencapai tujuan. Sebab kalak si berorientasi hanya kepada pencapaian tujuan cenderung akan menghalalkan segala cara, akan melakukan apapun. Maka sempat nge lit kuan-kuan nina, la pala ndarami ndatken uang halal, ndarami ndatken uang haram pe seh serana. Maka lo kateta mamang lit kalak erkiteken orientasina tujuan. Bagaimana mencapai tujuan itu? Bagaimana mencapai keberhasilan, kesuksesan itu? Maka guna mencapai tujuanna, ipakena prinsip gayar nangkatak. Adi katakah ntekam bagenda, nahena nukul-nukuli. Enda gambarkenca untuk bisa menjadi yang terdepan. Kaus kemuhna si lit e, kepaskenna, kerapkenna ku jo. E maka si arah pudina tukulina. Adi banci si arah lebena rintakna, sentapkenna, gelah ula lit si ndongkeli ia. Alu bage mulus perdalanenna. Em model-model kalak si hanya berorientasi hasil. Bagaimana tujuan tercapai. Bagi ndai kataken man banta cara proses dalan mencapai mendapatkan keberhasilan itu juga penting. Em ndai sebabkenna nina bas ogenta, Kuan-kuan 16 ayat 8. Madin rulih sitik tapi alu bujur, asaken rulih mbue tapi nipu. Sitik gia adi sidatken alu cara dalan si payo, si mehuli, si ngena ate Dibata, si maba keriahen man banta man kalak si deban. Asangken mbue kal gia sidatken, tapi carana la payo. Carana la mehuli. Alu nokoh-nokoh nipu, korupsi ras si debanna kerina. Bage bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Tah bidang kai kal gia usaha pencarian pendahinta, bujurlah kita. Erkiteken tek kita, bas kita ngelakoken kebujuren, kebenaren, keadilen si payo e, cukup nge ibahan Dibata kai si ibutuhken kita. Dibata nampati kita, Dibata masu-masu kita ndalanken katana. Bujur, mejuah-juah banta kerina.